Peale teist finaalmängu murtud mees hetkeks Kalmer Mustingaga, nagu on ikkagi rõõmus teine poolaeg kodu mängus. Kehra vastu oli täielik katastroof, 6 väravat ühe poolaega, seda on ikka serviti jaoks väga vähem. Ja et ega võidu võimalusi sellise mänguga ei olnud ja kuigi me rääkisime nüüd ütleme poolaja vahel, et meil on terve läbi hooaja olnud teise poolajal startimisega probleeme, Ja täna rääksime sellest ka põhjalikult ja põhimõtteliselt iga mäng räägime. Leppisime ka konkreetselt meie rünnakuga algas, konkreetselt liikumised, konkreetselt asjad paika. Kahjuks olid esimesed 2 rünnakud juba niis, et mehed kiirustasid, ei pidanud mänguplaanist kinni. Edasi järgnes ka meil esimesel 10 minutil 2 eemaldamist, mis lõi nagu terve mängu rütmi segamini. Mängijad ei leidnud ennast ja sinna see mäng läks kuigi vahepeal veel isegi võib öelda, et meil tekisid õhkarnad lootused kaitse pealt ja väravahi tegevuse pealt, aga no rünnak oli nii nadi, et sellisega ei ole võimalik mängu võita. Tihti juhtub nõnda, et ei realiseerita häid olukordi ära, aga teil ei tekkinudki sisuliselt olukordi. Kuidas neid kolmandaks mänguks tekkima saaks sellegi? No ma arvan, et peab natuke asjad üle vaatama ja ega need asjad kuhugi kadunud ei ole. Lihtsalt see asjalude kokku sattumus, et mõned mehed ei pidanud mänguplaanist kinni. Kõigepealt tuleb mänguplaan ikkagi natuke suruda, et loomulikult on individuaalsus ja selline, noh ütleme, improvisatsioon nagu teretulnud, aga neid ei tohi nagu kiirustades teha. Et ma arvan, me suudame uuesti oma mängu ilusti paika saada ja lähme ütleme kolmandat mängu võõrsil jälle võitma. Kas mingi tegur oli ka eelmise kevade finaalsarja sangari Uku Tanel Laastu ootamatu liitumine Kehraga? No meie jaoks ta nii ootamatu ei olnud, et eks meil siin ikkagi väiksed luureandmed ütlesid, et ta tuleb mängima, aga selles suhtes küll, et kui nüüd keegi oleks nädalaga tagasi küsinud, et kas ta nagu liitub, siis loomulikult me ei teadnud sellest, aga noh, täna tema osa nüüd nii suur ei olnud, ütleme, kaitses ta kindlasti oma võistkonda aitas ja aitas ka rünnakutel vajalike mänguminutite puhkusaandmiseks nendele, ütleme, läbi hooaja põhimängijatele, et aga noh, ilmselt võib arvata, et iga mänguga eks ta rohkem sellesse võistkonda sulandub ja kindlasti tema panus võib suureneda. No kindlasti on hea märk see, et peatreeneri on otsa esine märk, see tähendab, et mõttetöö käib ja juba plaanid uueks kohtumiseks peas tekivad. No täna nad küll kindlasti ei teki, aga eks homme peab juba hakkama sellele mõtlema ja pühapäevaks peavad olema need mõtted kõik kokku pandud, sest esmaspäeval on uus mäng Kehra sees. Mis siis muud kui edu selleks? Aitäh!